Nws qab tas yom, ob tug no mas thiaj noj tau qaub os, tus yawm txiv no mas thiaj noj tau qaub lawm. Txiv rov qab tsis tau los noj. Noj li ko mas thiaj lom zem os yom. Tib no mas de kiag ntawm tes los mas chais kiag noj mas qab tshaj plaws. Tsw qab. Kuv noj tsis tau cov qaub qaub ntawd ces kuv noj niam laus cov qab zib ntawd no. Noj cov qab zib xwb yom. Noj cov qab zib xwb na. Hnub no peb cov me phooj ywg no tuaj txog lawm zoo siab tshaj plaws. Nej hnub nej los nrog kuv nyob ces nej zoo zoo nkauj li kuv na, rau qhov tias ntawm no mas nws sov sov ces yus dub dub heev os. Dub thiaj li, dub thiaj li thev laus thev muaj mob muaj nkeeg tsis muaj mob muaj nkeeg. Noj cov es kawg nkaus na, lwm xyoo mam li rov qab tuaj noj dua na. De tag nrho nws peb lub ntawm ntoo. Qab tiag tiag li lawm, qab mus nkaus txiv kub nyoog na. Nws qaub qaub npaum li ntawd lawm. Ua tsaug sister tseem txhob txwm tseg cov no tab sis paub peb los nws tseem txhob txwm tseg ces peb hnov dheev xwb ces peb cia li xub tuaj de noj. Kav tsij noj, kav tsij noj. Noj thiaj li ntoo thiaj muaj siab txi dua. Haib tshaj plaws lawm na, cov me hlub thiab cov me phooj ywg thiab cov me niam ntxawm txiv ntxawm, kwv tij neej tsa sawv daws, noj txiv qaub nawb. Tsis noj, tsis los nrog peb nyob, nyob ntawm no thiaj li lom zem thiab pom coob leej ntau tus tuaj xyuas yus na, ces yus pom. Ok, kuv ces kuv zaum tib pob ntsia nkawd noj xwb rau qhov qaub qaub kuv noj tsis tau. Lub ko qab mas. Cov pob taub yom. Cov no ib co noob xwb os. Noj txiv na cov phooj ywg. Ua mus nqa ib cov loob ntawm peb no thiab. Nqa kiag lub tais los. De tau ib phiab na. Koj hais cas keej luaj koj sim mus de tau txiv los haib mus koj mas. Kub lug lawm xwb tawm hws tas li. Noj seb puas qab. Cov txiv no mas muaj nws ntau yam os. Muaj ib yam mas nws nqaij tuab tuab, muaj ib yam mas nqaij nyias os. Peb twb nag hmo peb los mus de tim Nplog teb tid ntau tas. Cov tuab cov nyias li koj hais koj muaj. Ua los. Hnub ces kuv yuav ua ib thaj teb rau nej tuaj de ces kom nej tias mus de tom Hmoob no na. Txhob mus de tom Nplog thiab Nyab Laj lawm no na. Kuv yuav ua thawj tug, kuv twb npaj ua li ntawd tav no kuv twb ua qhov laib no xwb na. Kuv tus me ntxiv ntxawm no mas thiaj li tsim nyog kuv ua, nws thiaj li noj tsim nyog kuv ua. Koj paub na, yus ua tau tsis muaj tus noj yus tu siab thiab hos. Qab tas tas, de kiag ntawm tsob ntoo los noj tshiab tshiab no na. Kuv daim video no mas yuav muaj nuj nqis heev. Tau kuv ob tug me txiv ntxawm muaj nuj nqis nyob hauv no. Nyob Minnesota, nyob Wisconsin, nyob California na, nyob Sacramento, Fresno na, tuaj hauv Florida no, tuaj noj txiv qaum ntawm peb tus muam Paj Muaj Hmoo na. Paj muaj peev xwm. Paj muaj peev xwm. Yog nej twb pom tias Paj muaj peev xwm no ces yog tus no na. Ces peb hnub no peb txog Paj muaj peev xwm tsev mas nws coj peb mus noj txiv qaum qab vaj tsib taug, txiv coj thoj, txiv mam Hmoob, txiv lam nyais ntau na. Ub no ntau heev, qab vaj tsib taug nws muaj qaib tib si na, nej tuaj ces los saib nws na. Cov kwv tij neej tsa cov phooj ywg nyob qab teb qaum teb nej tuaj ces tuaj saib peb tus Paj muaj peev xwm no na. Hnub no peb tuaj txog nws tsev ces caw peb los ces nws de txiv qaum rau peb noj ntau kawg li na. Qab kawg li, ua tsaug rau nws koj thiab Paj. Tsis ua cas, lwm xyoo rov qab tuaj dua na.